Foribecor mazé zodi ibar gattún, ibar mukottún zodi gam zoijje de óile, Allar nobi formadde, maiyafua morotfua óile ók, maiyafua óile ók, Allah pak Robbul Alamin ibare nek bonda banai loi, jonnotor meheman banai loi, alhamdulillah. Erfore moribecor mazé aró kissú nekkariyotor moronor, nekkari moronor aró kissú nicana ókkol kitab ola boyan goijje. Ze maiyafua morotfua feçor biyaram loiyóre duniyaittún mara zaibo, bacca feçor loiyóre mara zaibo, feç korani biyaram loi mara zaibo, feç fulani biyaram loi mara zaibo, feçor mazé kensar óiye, alsar óiye, feçor bútore fattór óiye, feçor añtir mazé ga óiye, motamoti ek hotá feçor bútore zedún biyaram asé, endilla feçor bútoror biyaram loi zodi hono musolmanor maiyafua moijje de óile, Allah taala manúic ibare moijje de yián tulo tala ói jonnoti banai loi, alhamdulillah. Erfore mere muhtaram dustó buzurgo, hono zodi maiyafua zodi hamela obostai zodi bacca feçor loi moijje de óile, Allah ibare yián tuite loi jonnotor meheman banai loibo, alhamdulillah. Erfore sair nombor mazé aró kissú nekkariyot moronor kissú nicanat ókkol, alamat ókkol boyan goijje. Hono manúic zodi ebadot goronor halotor mazé duniyaittún mara giyé de óile, tobligi wala toblig goronor halotor mazé mara giyé, imam sáb nomaz foradde halotor mazé mara giyé, dawot doiya dawot dibar somot mazé mara giyé, nek amol goronor halotor mazé zodi hono manúic mara giyé de óile, Allar nobir hadis onuzai manúic iba moronor yián tuite loiyóre jonnotor meheman boni giyé, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgo, erfore fañs nombor alamot óilde, hono manúic zodi duniyair mazé hono manúicore zodi musibotottún uddar goredde halotor mazé mara zar, manúic iba nize amol goribolla suzuk no faileyó, ekzon musibotot foijje, arekzone zodi musibotottún basaibar niyote zodi ibare zodi basaibolla cesta goredde halotot manúic iba zodi mara giyé de óile, manúic ibare yián tuite loiyóre jonnoti banai loibo, alhamdulillah. Erfore só nombor mazé ekkán nicana boyan goijje, hono manúicore zodi bina duce zodi duniyaittún kotol gori félaiye de óile, hono manúicore zodi bina duce, bina kosuriye zodi duniyaittún zodi mari félaiye de óile, zalem ókkole zulum gori sók bandi loi zai mari félaiye de óile, maye hoi no fare fán, bafe hoi no fare fán, mar monot buz no ayer, bafor monot buz no ayer, añár fuare ki harone mari félaiye, mattú zana foitto né naki no foitto, bafottún zana foitto né naki no foitto, aijja faijja manúic ókkolottún zana foitto né naki no foitto, endilla hono kosurire tuli doron sára, otoba ibare esla óibolla, bála óibolla thaim don sára, hono manúic zodi bina kosuri zodi duniyaittún mari félaiye de óile, Allah pak Robbul Alamine moijje de iba yián tuite loiyóre jonnotor meheman banai diye, alhamdulillah. Erfore sát nombor arekkán alamot boyan goijje, mere muhtaram dustó buzurgo. Hono manúic zodi endilla hókkor fotor mazé mukabela goitto zadde óile, hókkor fotor mazé nizor mal doulotore basaibar niyote, nizor izzot basaibar niyote, nizor mal sompotore, nizor hókkor foicare basaibar niyote zodi honokkar dor toloi zodi mori giyé de óile, zalem ókkole zulum goriyóre mari félaibolla sar, iba zulumottún basibolla, zalem ókkole zulum goriyóre mal doulot hári loi félaibolla sar, iba basibolla, ibar sáte mukabela goitto zai mara giyé de óile, Allah pak Robbul Alamine ibare moijje de yián tula taloire jonnotor meheman banai loiye, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgo, ancto nombor mazé kissú endilla nekkar moutor kissú forisoi diye, hono manúic zodi fanit dhufi mori giyé de óile, thañçal foli mori giyé de óile, hainda báñgiyóre foriyóre mori giyé de óile, otoba endilla hono kiye casti dedde halotor mazé mara giyé de óile, hono manúic endilla beholot foriyóre oinot fori mara giyé de óile, duniyar mazé zeto dhoilla musibotot asé, fanit fori, doriyattún fori, garit fori, eksiden óiyore, endilla thañçal foriyóre otoba honikkiye fiyottún bari mari mari félaiye, honikkiye guli mari mari félaiye, endilla mora zodi moijje de óile, yián tuite loiyóre manúic iba jonnotor meheman boni giyé, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgo, ó Ó fordanocin ma boinain ól, kintu ekkán hotá sára zibonolla monot rakíba, sakaratul mout, moutor halotor mazé manúic ókkolottún kissú musibotor sommukín ówa fore. Sakaratul mout zodi onottún soke dekíte maincé hoctó far fán lage, zar bútore kamil iman asé, zar bútore Allar nobir hókum onuzai solonor obbác asé, Allaye torika dahái diyé de torika onuzai amol goronor obbác asé, Allah taala manúic íbar bóle, moutore bóle endilla gorí thani lowa faibo, zendilla gorí ore atar bostattún ekkán zodi sul thani lodde óile, atar bostattún sul thani loile zendilla atar bostar mazé hono hóbor no óibo, endilla bóle mumen bondar kolob zan, mumen bondar ruure thani loibar somot mazé zodi aññí donottún dekíte sokor nozoror mazé háraf dahá zaileyó, Allaye mumen bondare endilla foijjonto hóbor no goríbo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, kintu hono hono somoi nekkar manúic ókkolore yó Allah taala sakarator somoi, moutor somoi sakarat diyóre, hoctó diyóre duniyar manúic ókkolore emtahan gora. Ó duniyar fordanocin ma boinain ól, moutor ottór mazé sakarator obosta zeéñtte solibo, e somoi yíanor mazé onottún hámaha moutor hoctó yían buk gorí za foribo. Keén hoctó? Moutor somoi ze manúic ókkole hondilla hoctó fa. Ó musolmanor maiyafua morotfua, zará mori giyé tarár loi to añárattún hotá hoibar suzuk nái. Nobi ókkolor kahini, nobi ókkolor kissá, sahabaye keram ókkolor kissá kitabor mazé ki boyan goijjé de hoit faro né? Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalam Jibrail, Azrail alaihissalatu wassalamor hañsé foriyad goijjíl, "Azrail, one manúic ókkolore eto jan koboz goron, keéngorí koboz goron, jan koboz goríbar somot mazé maincé duk fane náki no fa?" Hozrot Azrail alaihissalatu wassalame formadde, "Nobi Ibrahim, sakarator somoi manúicor mout, manúicor hayat, manúicor ruh yián thani loibar somot mazé manúic emon duk fa, zendilla solore, keñsa solore, taza solore, ziyata solore sam tuli feladde óile, zor goron sára ziyata solore samra zodi uldha tuli feladde óile, sole zendilla duk faibo, tattún aró mumen bonda beci duk faibo." Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalam bóle fusár gorédde, "Jibrail alaihissalatu wassalam, Azrail alaihissalatu wassalam, añáttun to biccác no ór, añár ummot ókkol keéne duk fa, hottóran duk fa, añáttu ekká mane saito mone hoór." En zette beci esrar gorér, Hozrote Azrail alaihissalatu wassalam hoódde, "Ó nobi Ibrahim, onottún sóijjo gorí no faribá, one hoctó faiba, one beta faiba, one zodi hoctó fon de óile, añáre añár Allaye cásti no goríbo né ya? One nobi hísabe one ekká sakarator moutor halot ekká zanibolla no saiyó." Hozrote Ibrahime zette bar bar esrar gorér, bar bar zette fusár gorér, "Ó Azrail alaihissalatu wassalam, añáre ekká dahó na, manúic moille keéngorí duk fa de, hottóran duk fa de yián ekká añáre icarar maiddome dahái do na." Zette beci bar bar hoó, Hozrote Azrail alaihissalatu wassalam Ibrahim alaihissalatu wassalamor uggwá sap dibolla cesta goijjé, cúdu fañsolor sangol. Hozrote Azrail alaihissalatu wassalam fañsolor sap diyóre duniyar manúicore duniyaittún kobza gore. Protom sap zette dibo, bonda ólor zibbattún aste aste moza duniyaittún cori zaibo. Age háitam moza, age tita miça buzitam, ehón ar buzonor no ór. Azrail alaihissalatu wassalamor angulor sap uggwá zibbar mazé zette sap diye, ar zibbar moza ziyán asé yián cec ói giyói. Erfore dusra uggwá angulor sap zette sokor mazé dibo, erfore hotodin fore ar soke zafsa mara cúru goijjé, soke ar no deké. Age natire sinito, natinire sinito, ehón nati edde natini samne aile ar no sine. Erfore Hozrote Azrail alaihissalatu wassalam salam, tesara uggwá angulor sáp banda íbar han sái zeéñtte maribó, banda íbar aste aste hanor fúnani ziyán asé yían nosto ói zagói. Age beci fúnito, beci buzito, ehón ar hane cúndor gorí no fúne. Erfore ar uggwá angul di sáp di zeéñtte Azrail alaihissalatu wassalam íbar córilor tháp dibo. Hozrot Azrail alaihissalatu wassalamor sábor harone fura córilor samça óite loiyóre, fura córilor keñc óite loiyóre beggún sáda ói zagói né náki no zagói? Mere muhtaram dustó buzurgó, erfore uggwá sáp dibar fore fore manúic ólor ruh ziyán asé yían manúicor córilottún bair ói zagói. Mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrot Azrail alaihissalatu wassalam angulor sáp to duror hotá, Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalamore zeéñtte Hozrot Azrail alaihissalatu wassalam asól nokcá loiyóre, asól cókol loiyóre ekkána gorí dahái diyé. Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalam bóle emon behúc boni giyói, Hozrot Azrail alaihissalatu wassalamottún mone mone dhoor dóri giyói. Ó Allah, añí uggwá nobire sáp diyóre behúc banai félaiyi. Sáp diya to duror hotá, ekkán nokcá dahái de. Añí Azraile manúic ólor jan kobza goríbar somot mazé ze cókol házir ói, ekkán cókol dahái de, nobi behúc ói fori giyói. Hottún fore hono mara zaibo né? Yíanor dhore taraturittún taraturi Azrail alaihissalatu wassalam Allah taalar hukume Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalamore húc banai diyé, subhanallah. Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalam húc ónor fore hoódde, "Ó Azrail, one cúdu matro añáre dahá diyó de, añí endilla behúc ói giyói, añár háyator mazé endilla nokcá, endilla surot honodin no dekí. Añár bonda ólore one zeéñtte jan kobza goró, añár bonda ólore ze cómoi, añár ummot ólore ze cómoi tuñí ruh zobanottún, ruh kolobottún zeéñtte ruh ziyán asé yían bair gorí felo, añár bonda óle, añár ummot óle añáttu aró hondilla dhabol hostor mazé camil ói no fari." Hozrot Ibrahim alaihissalatu wassalam zatire ummot ólore boyan goré, "Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, cúdu matro añí Ibrahimore hono Azraile hono angul diyóre sáp diyé de no, añí asól surot dekíyore foijjonto añí nobi behúc ói giyói." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, halalore halal buli mone no gorór, haramore haram buli mone no gorór, halal edde haramor mazé forok gorí no farór, hókkari no sino, bodkari no sino, beggún ek dhoilla. Mosóide no sino, modorosaye no sino, beggún ek dhoilla. Muazzine azan donor foreyó hono hono cómoi muazzin edde imam sáb duizone nomaz fori giyé, ar bad baki nomaz foriya no far. Ó musolmanor maiyafua morotfua, one mosóid sári diyó, moktob sári diyó, modorosa sári diyó, añára mone gorídde onottún jonnot jahannamor yadgari nái, onottún duniyaittún mora foribó de yíanor yadgari nái, kiyamotor maçor din tíya goráibo de yíanor yadgari nái. Otoco Allah pak Robbul Alamine Kuran Corifor mazé formar, "كل نفس ذائقة الموت." Duniyar mazé ziín añára soke dekír no dekír, beggúnottún moutor fiyala cokiyóre, beggúnottún mora foribó, abar beggúnottún kiyamotor maçor mazé Allar samne házir ówa foribó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu sakaratul mout, yián ete ekka ekka hostor bicói noó, yián en ekkán hostor bicói, bóle de nobi ókkol foijjonto sakaratul moutor mubtala ói giyé, subhanallah. Allar nobi foijjonto moutor cómoi, mittur cómoi sakarat, emon sakarat, emon hostor bicói, sakarat eto kothin. Hozrote Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cópnot dahár sahabaye keram ókkolore. Sahabaye keram ókkol cópnor hotá bornona gorédde, bóle Allar nobi formaiyé de, sakarat yián eto kothin, eto kothin, zodi Allar nobi duniyait tákito zanito, Azrail alaihissalatu wassalamore ummotor jan kobza goitto no dito, subhanallah, eto kothin sakarator cómoi. Mere muhtaram dustó buzurgó, Duniyai fana ói zonor fore zeéñtte Hozrote Azrail alaihissalatu wassalam, molokul mout zeéñtte zibito tákibo, wa anal hayy. Ay Allah, duniyar modde hono kiyó baki nai, laisa bakin fid dunya, wa anal hayy. Hozrote Azrail alaihissalatu wassalam hoódde, Allah, duniyar maze hono kiyó baki nai, añí ezzon duniyar maze baki así. Allah hoibo de bóle, mut, ó Azrail alaihissalatu wassalam, tui yó duniyaittún mara za, tor foranore, tor ruganore tui ekka, tor ruganore ekka tui tani lo. Hozrote Azrail alaihissalatu wassalam nizor ruhre kobza goribar somot emon hosto, emon beta faye. Hozrote Azrail alaihissalatu wassalam bóle, kosom hái formadde, wallahi ma qabaztu arwahal mu'minin. Ruh ze kolobor bútottún tani loiyóre bair gorí felon, yián ze endilla kothin hostor bicoy, endilla hosto fa, yián añí age óito zaintam bóli, wallahi ma qabaztu arwahal mu'minin. Mumin banda ótoba ze hono kiyór kolob yián añí foran yiánore añí age óito zaintam bóli endilla hosto den foran nelon nan. Wallahi billahi kosom gorí hoidde, Azraile kosom hái hoódde, añí Azraile manúicor foran no niyalaitam. Eto hostor bicoy, emon uggwá bóle Hozrote Azraile emon uggwá awaz dibo, ekebare fura duniyai estobdo, beggúne, beggúne estobdo, ekebare fura duniyai thim thim goribo. Hozrote Azrailor zan kobza goribar somot, nizor ruhre nize tani loibar somot emon uggwá awaz dibo, pritibir modde endilla Israfile singat fuk debar awaz sára ettor awaz ar duniyar modde bóle honodin no óibo, subhanallah. Tóile ekka ekka hostor bicoy naki beci bicoy? Bout beci hostor bicoy. Endilla mere muhtaram dustó buzurgo, sakaratul mout, moutor októr maze manúicor ze zan kobza goribar somot maze Azrail alaihissalatu wassalam zan bair goribar somot maze manúice zendilla hosto fa, manúic zene botkari mora no more, asanor sáte mora fan. Añí done zodi tinnán amol zodi goridde óile, Imam Gazali rahimahullahu taala alaihi formar, Cek Sadi rahimahullahu taala alaihi tinnán amol dahá diye añí donore. Ó fordanocin ma boináin ól, añí donottún zodi sakaratul mout, moutor októr maze manúicottún foran nelite hosto óibo de halotor maze, Allaye onore asan gore fan zodi one zodi son de óile, moutor októr kothinottu hostottún zodi onottu basito mone hoó de óile, nekkari mora zodi hono kiyóttu moribolla arzu lage de óile, añí done zodi tinnán amol zodi goridde óile, Allah taala moutor októr maze bóle onor moutore asan gori dibo, alhamdulillah. Ek nombor amol, Cek Sadi rahimahullahu taala alaihi formar, ek din na añí nizor abbar fuare, añár abba janor fuare zette añí ek din bazarot zair, añár bafe añáre hoódde, "Ó fut, ó fut, tui bazarot zodde thík asé, bazaror maze manúic beci, tanatani beci, gesagesi beci, hattahatti beci, manúicor bír beci, zomaiyot beci, meherbani goríyore añár oñl dóijjo de oñl íba honodin no saribi." Cek Sadi rahimahullahu taala alaihire bafe zeéñtte yián cíkka diye bazarot golonor fore, manúic ólor zamilar maze, manúic ólor zamor maze, Cek Sadi asimmir maze bafor oñl loi harai félaiye. Bafe samnor mikká añçi giyói, fisonor mikká saibar ar suzuk no fa. Cek Sadi rahimahullahu taala alaihi sóço boyosor maze gura fuaindor fuare kélai kélai bazaror maze somoi haçar. Bafe futore tuadde tuai no far. Tuaite, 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 tuaite hotát gorí bazaror ek kunar maze fuaindor fuare kéladde dahá zar. Cek Sadi rahimahullahu taala alaihire bafe formadde, "Ó fut, bazaror maze, abicor maze, Bazaror mazé manúic bicí de yíanolla, añár ool ibá no síribólla hoóilam de no né, ool ibá sári no dibólla hoóilam de no né. Ó fut, ool ibá sári diyé de yíanolla, aññí bafottún toré tuaite tuaite cómoi nocto ói giyói, hocto ói giyói. Ar tui fuaye edúkkun foijjonto baf hára cómoi haçor, óito fare bafore hárar mazé duniyaittún entekal ói zaigói faittí. Aziya añár ongol, añár ool ibá sabi dóitte buli ó fut, tottún bafore hára no foittó, aññí bafottún tui futore hára no foittó, cómoi nocto no óito, aññí bicí bicí ebadot gorí faittám. Ó fut, tui angul ibá, ool ibá sári donor harone aziya tuiyó baf hára óiyos, aññíyo fua hára ói gilam boi. Cék Sadi rahimahullahu taala alaihi formadde, ó duniyar musolman ól, hono manúic zodi endilla hókkani manúic ólor matahate zibon haçadde óile, hókkani ulamaye keram ókkolor matahate zibon haçadde óile, Imam sáfor rasta zodi cúndor lagedde óile, hodis sáfor rasta zodi cúndor lagedde óile, waz hoite aiccé de íbar torika zodi bála lagedde óile, íbar mazhab cúndor lagedde óile, ulamaye keram ókkol, háfize Kuran ókkol solasol bála lagedde óile, zare zar amol bála lage, manúic íbar loi dustiyani goríba, manúic íbar loi muhábbot kayem rakíba. Azinna binna muckilot forile manúic íbattún fusár loiba. Masala zorurot lagile manúic íbattún fusár gorí amol goríba. Nize nize mastor no boniba, nize nize alem no boniba, nize nize zanoya no boniba. Manúic íbattún hono ekkán lagedde óile, tuñí zibare muhábbot goró, zibar elomore bála lage, endilla uggúa oli banaiyóre duniyait mazé somoi haçaiba. Tuñí zodi rahabar sára zodi zibon haçadde óile, rahabar sára zibon haçadde óile manúic eksident ónor sombabona beci asé. Uggúa rahabar banai, uggúa zimmadar banai, uggúa hókkani alem ólor matahate tákodde óile, Allah pak Robbul Alamine onor e amol yíanor mikká sai, onor sakaratul moutor somoi Allah taala onor somosto dukko ferecani beggúnottún hefazot formai, onor mouttanore bóle asan gorí dibo, alhamdulillah. Etolla Allah pak Robbul Alamine Kuran Corifor mazé formar, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, tokwa hásil goró, tokwa hásil óibolla tuáñttún nekkar manúic ókkolor dhaim mazé gola foribó, tuáñttún nekkar manúic ókkolore woli bana foribó, nekkar manúic ókkolore rahabar bana foribó, nekkar manúic ókkolore matahate sola foribó, nekkar manúicore imam banaiyóre sola foribó. Tuáñr gua tuñí no soliba, tuáñr fotowa tuñí no diba, tuáñr buzurgo, tuáñr fir sáb, tuáñr matahate, tuáñr imam sáb zodi kabele muhtaram tarif wala alem ódde óile, tuáñr imam sáb zodi tuáñr somosto somosyar somadan tuáñre cíkka dit faredde óile, tuáñr imam sáb zodi tuáñttún uithte boicte lagedde óile, tuáñr imam sáb, hodib sáb, muhaddes sáb, mufti sábor icára sára tuñí hono ham no goríba. Allaye tuñí uggúa hókkani alem ólor matahate soilló de yíanolla Allah pak Robbul Alamine tuáñre moutor ottór mazé asani formai dibo, alhamdulillah. Ar na hoi Cék Sadir moto zodi ool hárai félai de óile, bafe háraiba, fuaye baf háraibo, bafe fua hárai zaibo, foroborti zaiyóre beci hocto goríyóre futore tuaiyóre dóra foribó. Yián óilde ekkán amol, sakaratul moutottún honikkattú basito mone hoódde óile, hókkani uggúa dindar alemor matahate ki haçon ze? Somoi haçon. Musibotot foijjó, góror mazé en ekkán somosyar sommukín ói giyói, ze somosyagán farar mazé zaiyóre mohallar maincór muúntu boyan goitté ki lager? Corom lager. Te e sulor mazé tuáñttún tuáñr hókkani fir sáb alem tákedde óile, tuáñr hókkani uggúa dindar alem tákedde óile íballe cíyar gorít faribá, íba honíkkare tuáñr bonnai goittó no, tuáñr somosyagán somadan dibolla cesta goríbo. Tóile faijjetiya manúicore zananottún aró uggúa manúic endilla thík goríyóre íbare zanannan behétor no óibo diya. Ar faijjetiya hól goittó zaiyóre faijja maincór sámne bonnai zurai dibo. Ar ekzon zodi hókkani alemor matahate zodi somoi haçai de óile, ettór mazé íba tuáñr mosalagán somadan dibo, 10 zonor hotáttun tuáñre basaibo. Ei seippá sakaratul moutor mazé, moutor októr mazé ze sakarat solibo, muckil solibo, Allaye ói muckilor somoyó Allaye tuáñre behterin rasta ata formaibo, alhamdulillah. Akabirin hozorot ókkolor gótona kúli soón. Hondilla hondilla dami dami gótona ókkol asé. Moutor ottór mazé cóitane mukabela gorédde, cóitanottú to elóm beci. Mukabela gorédde Allah uggúa noó, Allah beci asé, nauzubillahi min zalik. Allar wolire hoódde ki, Allah uggúa noó de yíanor dolil añáttu házaro asé, hone hoódde? Cóitane hoódde. Ar Allar banda hoódde Allah uggúa. Dolil, dolil Kuran, hádis, dite, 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 zoto dolil de, cóitanor dolil ín khondon gorí félar, cóitanor dolil aró mozbut ói zagói. Cóitanor dolil aró ki ói zagói de? Mozbut ói zagói. Cóitanor dolil aró mozbut ói zagói. Imam Razi rahimahullahu taala alaihi zoto dolil de, toto dolil cóitane ki goré? Khondon gorí féla. Ehón keén óibo? Dolil Kuranottú dile ham noór, hádisottú dile ham noór. Ítalla to aññí no faijjúm falla uçí zaiyum, befalla ehón last ittún añáttun ehón Allah dua hoó foribó na, nauzubillahi min zalik. Uçí zar goi de óile ítar yián añáttu mani luwa no forer. Allah uggúa de yíanor dolil zodi aññí diyóre tará fóñçai no fari de óile, tóile íte hoódde yián añáttu mani luwa no forer. Ebar mone mone sinta goijjé. Fissáfor dilor mazé guzorer. Añár murid uggúa cóitanor mukabelar mazé fil ói zargói de dekér. Ebar mone mone sinta goríyore íbar zibá nekkar manúic asé, zibár firmani solér íbar zehénot ainní. Engoriyóre suk háçiyóre zeéñtte fikír gorá cúru goijjé, "Ó Allah, dolil ibá dile yó noór, ibá dile yó noór, ehón to muckilot fori zaiyum befalla, ó Allah, añáre ekkán rasta dahái do." Endilla gorí suk háçi zeéñtte fikír gorá cúru goijjé, songe songe Imam Razi rahimahullahu taala alaihir ustad zibáre matahát, zibár mataháte solito, zibáre fissáf banai solito, íbaye elhamor maiddome cíkka dedde, "Ó Imam Razi, cóitanore 1000 dolil dile yó noór, ehón hobi de bela dolile Allah uggúa." Subhanallah. Ki hobi de? Bela dolile Allah uggúa, itún to dolil só hoiyé. Hoto bela dolile Allah uggúa en hoó tui. Imam Razi rahimahullahu taala zobanot de cóitan, bela dolil, torá dolil, dolil sára hoódde Allah uggúa keén hobi de hoó. Cóitane hoódde, itún bade na tui añáre hoçai faillí. Bela dolile hoilé ar dolil íba khondon goríbar cúzuk asé né? Itún dolil dedde na, eçé háttú ekkán dile, eçé háttú ekkán di hólal gorér. Ehón bela dolile zeéñtte Allah uggúa en hoiyé, ebbe dolil sára hoódde Allah uggúa en zeéñtte hoiyé, cóitane ar Imam Razire moutor cómoi beiman banai no fare, imandar boni duniyaittún, imandar hísabe duniyaittún mout dan goijjé, alhamdulillah. Tóile hókkani alemore sámne di diyanor usilai moutor ottór mazé házot aiccé náki no aiyé? Noóile ekkán Allah ham banai dila. Emon dolil de, cóitanor dolil aró mozbut beci. Ehón firai no faille, khondon gorí no faille, moutor ottór mazé ítar dolil yián maniyóre beimane zano óitto, nauzubillah. Ehón ze hókkani alem saleh nekkar manúic ókkolore sámne di diyanollai, sakaratul mout, indal mauti, moutor ottór mazé ze muckil asé, muckilottún Allah asán goijjé náki no goijjé? Onorá yó onorár elakar mazé hókkani alem táke de óile, yar mazé Ziaul Hok sáb damot barkatuhumul aliyar boro madrasa asé, Kutuba Baluhali kemfor mazé sobsaite dami madrasa, unnoto manor madrasa, dec bidec beggún loi somporko, boro boro alem ól asé. E madrasa yíanor mazé bout muftiyane keram ókkol, muhaddisine keram ókkol nai ziya, uggúare zimmadar banaiba. Huzur, onar amol añáttu bála lager, onar akhlak bála lager. Imam sáb huzur, hodis sáb huzur, hafez sáb huzur, huzur, onar akhlak, onar amol loi añáttu beci bála lage. Añáre ekká onor dhíkka gorí solaibolla cesta goró. One ziyán dhaktor ókkole zendilla prescription ze rugi ókkolore ze hagossán lekí diye, yían modin zendilla rugi ókkol sole, añáre ekkán one Idor namazor cómoi, kurbanor cómoi, ruzar cómoi, ruza keéngorí rakíyum, zakat keéngorí adai goijjum, hos keéngorí adai goijjum, sodka keéngorí diyum, fuzzíyan keéngorí faillum, bouwor fuañre keéngorí gúm zaiyum, fuain suain dolla hamaiyum keéngorí, ín beggún somporke añáre ekká maze maze fusár goille cíkka diyon. En hoóre zodi honíkkare zodi zimmadar banao de óile, íba moutor ottór maze amol yíano Allah taala tuáñr hazor maze golai dibo, alhamdulillah. Tóile sakaratul moutottú basibolla amol hoón faiyé de añára yá? Amol hoón faiyé de yá? Ekkán faiyé de, aijjó hoón ze? Aijjó ekkán. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, moutor ottór maze muckilottún basibolla zodi aññí donottún mone hoó de óile sakaratul moutottún basibolla Asanir sáte moutor nan zodi aññí edde one sai de óile, har halotor maze aññí edde onore Allaye ze niyamot diye, niyamotor cúkuriya adai gora foribo. Niyamotor ki adai gora foribo ze? Cúkuriya adai gora foribo. Cek Sadi rahimahullahu taala alaihi tar kitabor maze gótona boyan gorer. Aññí ek din na mosjide Kufar mikká zeéñtte nomaz foribolla buli zair. Añár théngor maze zeéñtte sentar nai, sentar sára aññí zeéñtte morubúmi rastattún goromor maze añçi zair, añár dhandhattún, bandhattún, fisottún, muúntun manúic añçi zadde, beggúnor théngor maze sentar dahá zar. Aññí mone mone hoiyí de, Allah, añáttun sentar zuraibar moto takot nai, cokti nai, Allah. Ai Allah, ek zura sentar ken zurai no faillám, en hoiyóre Allar hañse norazogi zeéñtte zahér goijjí. Mosjide Kufar maze zaiyóre deké de, mosjidor bútore nomaz forer de en ek bonda, zen ek bondar sentar to duror hotá, théng ekkán ó bole nai, subhanallah. Hozrote Cek Sadi rahimahullahu taala alaihi formar, aññí mosjide Kufar, Kufar mosjidor bútore golonor fore Allar bonda zibattún théng nai, ibar mikká saiyóre mone mone hoóidde, Allah, ai Allah, one añáre sentar sára añçai diyanolla aññí ekká ferecani óilam, aññí ekká dukko zahér goillám, ek zura sentar ken zurai no fari hoiyóre mone mone, mone mone aññí ocanti zahér goillám. Ai Allah, uggúa manúic dekílam de, ze manúiccúattún théng ekkán to duror hotá, duniyan foijjonto nai. Ó Allah, one añáre ibattún aró beci aramiyot no rakó na. Mere muhtaram dustó buzurgó, onor dhandha he, bandha he, one dekto laiggó. Bohu manúic ókkol tottar gór banibolla cesta gorer, dui tala, tin tala gór tuliyóre cúndor goríyore aramiyotor sáte gúm zar né náki no zar? Góror maze galisa bisai félaiye, góror maze karfet bisai félaiye, góror maze kouza bisai félaiye, góror maze bisana bisai félaiye, leftin tais gorai félaiye, sairó dháke toinor sáni de félaiye. Itaró indi kiyóre Allaye tuáñre kessú no de buli mone no goijjó. ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. Allah taala tuáñre duwá suk diye, duiyán hát diye, duiyán théng diye. Ó bonda, onottún aró ondilla komzur manúic ókkol, one zeéñtte bazarot zaiba, onor góror dháke uggúa maincóttun ekkán théng nai, uggúa maincóttun ekkán át nai, uggúa maincóttun uggúa suk nai, uggúa maincóttun suk diniya nai, uggúa maincóttun théng diniya nai, át diniya nai. Itarar mikká saiyóre cúkuriya adai goríba. Ai Allah, kal kiyamotor kothin hácoror moidanor modde zibattún hát nai, ibattún hátor sual óito no. Aññí bondare one théng diyon de, hát diyon de, yíanolla añáttun sualor juab diya foribo. Ai Allah, ze háte manúic ókkolor gunar mikká hát baráiye, ze háte begana narir gar maze hát baráiye, ze thénge begana furuc maiya, begana maiya fuaindóre saito zaibolla, zenar dawot dibolla ze théng añçi, ai Allah, ze théngore aññí mosóidor mikká zedún bebohár no gorí, yáttun aró beci bebohár goijjí aññí fem gorí de maiya fua ibálla dahá goríbolla. Ai Allah, ei ze théng one añáre niyamot hísabe duiyán théng diyo, e théng ín aññí mosóidor maze zedún bebohár no gorí, yáttun aró beci bebohár goijjí sinema hol saito zaibolla. Ai Allah, tobligi wala Allar hañse sualor juab zeéñtte diya cúru goríbo, añáre one zettú théng diyon, e théng diyóre añár háyator maze aññí zedún foijjonto biçir rumot geilam, sinema hol saito geilam, zenar házor maze dawot dibolla, zenar dawot dibolla, háraf haz goríbolla geilam. Ai Allah, hísab gorí sailé, yáttun aró aññí tobligor rastar maze beci cómoi di, yáttun aró aññí mosóid modrasar maze nomaz foraito giyí, kelas goraito giyí. Ai Allah, meherbani gorí one añár kodomor binimoye zindigir somosto guná maf gorí do. Mere muhtaram dustó buzurgó, hadisor modde ze aññí donor ze kodom diye, ze théng diye, ze hát diye, eggúa kodomor dam hottóttor dibo hoi hoit faro né? Ó fordanocin maa boináin, one cúkkurbar din jumar nomaz foitto aái no failleyó, onor zamaire, onor fuainzindore, onor nati cuti luti ólore, one zodi sazaiyóre cúndor gorí zodi nomazolla zodi górottún bair gorí do dóile, nomaz ziba foitto zaibo cúkkurbar din jumar nomaz foitto zaibo, Allah taala manúic íbar eggúa eggúa kodomor mazé Allah taala 1000 nofol nomaz foijjé de, 1 bosór nofol nomaz foijjé de, edún sóab dibo, alhamdulillah. Ar ziba endilla mosjidor mazé cukkurbaror din jumar nomaz adai goríbolla nizor thénge áñçi áñçiyóre uggúa uggúa kodom mari mari mosjidor mikká zaibo, haindattún hoctó gorí gorí uçí uçí mosjidor mikká aibo, Allaye uggúa uggúa háñyor bodola 1 bosór nofol nomaz sóab dibo de, cúdu ekkán no, 1 bosór nofol ruza rakíle ze sóab, e sóabor malik banaibo, alhamdulillah. Keén niyamotor hotá deikkó né? Tóile kodom inor dam asé né náki nái ze? Allaye bonda ólore ze ekkán ekkán niyamot diyé, ín ekkánttún ar ekkánor dam, ekkánttún ar ekkánor kimot bicí asé náki nái ze? Cúdu matro théngor kodomor dam no, aññí edde onor ze Allah taala sók diyé, e sóke zodi honókiye cúddor maáre sókal bela zair, "Ó má, ó má, tottún biyaram óiye de aziya bohút din foijjonto ói zargói. Ó má, tor gór loiyóre añár gór loiyóre dur óiye de, tolla aññí tore saito aái no fari. Ó baf, tottún biyaram óiye hoiyé de fúinni, aññí añár gór loiyóre tuáñr gór loiyóre dur óiye de, tolla aññí má tuáñr cehera saibólla aái no fari. Ó baf, tuáñr cehera saibólla aái no fari." Honó fuainde zodi kolbor bútore sóab dibo hoiyé de yíanor acai, binna fozorot zai otóba azinna zai, duñjja zai, maar cehera, bafor ceherar mikká zodi muhabbotor nozore sai de óile, Allah taala manúic íbare kobul óiya hóz edde umrar sóab dibo, alhamdulillah. Keén dam só? Otoco endilla fuainde mac zargói de, bosór zargói de, maar mukór mikká cúndor gorí saibar hotá to dure, maar mukór mikká, maar muúntu zaite zaite ítara to kualar sam furai zaibo. Cúddor maáre cúndor gorí no saádde, cúddor bafor mikká muhabbotor nozor no saádde, endilla kual fára fuain asé náki nái ze? Kual fára, kual fura, kual fára fuain asé. Tóile e maar ceherar mikká sairé hóz edde umrar sóab lodde, iín Allah taala bebosta gorí diyé de ekmatro kiyór maiddome ze? Duwa sókor maiddome. Tóile e sók iíne bondar izzotore barar né náki no barar ze? Bondar kodomore, bondar sommanore, bondar izzotore barar né náki no barar ze? Mere muhtaram dustó buzurgó, ولسانا وشفتين. Allah taala e dónore duwa húñt diyé, Allah taala e dónore zibba diyé. E adaraitté uçíyore zibba ín diyore Allah taalar zikir gorí de óile, úñth ín diyore lari lari Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Zeçé zeçé dui úñth bebohár gora foré, duniyar mazé zedún bála bála amol ókkol asé, bála bála namol asé, ín beggúnor mazé bóle duiyán húñth bóle bebohár ó. Etolla maar nam dóribar somot yó, maar nam dóribar somot dunú húñth bebohár ó. Nobir nam dóribar somot, Muhammod hoibar somot dunú húñth bebohár ó. Mere muhtaram dustó buzurgó, úñthe duniyanor bohú kahini, lamba wakiya, kissa kitabor mazé asé. Allah hoódde, ولسانا وشفتين. Ó bonda, aññí Allaye tore duiyán húñth di, ekkán zibba di. E úñth lari lari honó tui maincór gunar ham gorónne, honó gibot gorónne, e duwa húñth lari lari honó maincór cekayot gorónne, e duwa húñth lari lari maincór cekayot goríbolla di de no, zibba lari lari maincór gibot goríbolla di de no, zibba lari lari maincóre hoctó dibolla di de no. E zibba ín loiyóre fuáñitta uçíyore Allar dorbaror mazé hañdiba. ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، اب تو لیکن نہ پڑے در پر تیرا۔ Ai Allah, onor hañsé sóidat fori foriyad gorír Allah. En hoi hoire zoban lari lari zodi one fuáñitta uçí hañdon dóile, Allar hañsé hañdoiya sók magon dóile, zikir goróiya kolom magon dóile, fuáñitta uçí uçí hañdon dóile, Allah hoódde, bonda, tore úñth di de úñthor cúkuriya adai gorór fán lager. Allah hoibó de, bonda, tore théng di de théngor cúkuriya adai gorór fán lager. Allah hoibó de, bonda, tore dui hát di de dui hátor cúkuriya adai gorór fán lager. Bonda, tui ze añár niyamotor cúkuriya adai goijjós, yíanor usilai tore aññí moutor ottór mazé hoctó no diyum, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgón, Cék Sadi rahimahullahu taala alaihi formadde, añí zeéñtte théng sára manúic deikki, Allar hañsé córminda ói giyói, Allah, añáttun senthar nái de, añí na muk hála goijjí, Allaye añáre gorib banaiyé, senthar kini no fari hoó. Kintu ehón dekí de senthar to duror hotá, théng foijjonto nái, tarfore yó onor mosjidor mazé ebadotottún dure nái. Mere muhtaram dustó buzurgón, Cék Sadi rahimahullahu taala alaihi gótona iyanore sámne diyóre boyan gorédde óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, zarare Allah taala niyamot diye, Allah taala onore ekkán córil diye, 3.5 hát bodi diye, 3.5 hát bodi diyóre maincór góre góre, duare duare zaiyóre hát no taniyo. Kúb dukkér bicoy, ferecani lage de bicoy. Arkanor musolman ókkol kissú manúic Arkanor zominot táki diyó manúicor hañsé bikká magito, hórat magito. Abar Bangladecor zominot aiyóre tuáñgore zendilla racon far, gorif endilla racon far né náki no far? Tuáñgore zendilla gór faiye, zaga faiye, gorif endilla terfal sanir tole gór faiye né náki no far? Tuáñgorottún sompotti nái, sompotti beggún Arkanor zominot félai giyói. Iba zendilla fokir boni giyói, Arkanor fokir iba yó ibar moto óiye né náki no far? Ibattún zodi át tana no foredde óile, ó fordanocin maa boináin ól, tuáñttu kiyólla Koksbazar zai, Kutufalong bazar zai, kemfo kemfo zaiyóre kiyólla tuáñttu át tani tani tuñí adot iba kiyólla rakí diyó? Allar nobi formadde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, tui maiyafua morotfua zodi maincór dorbare dorbare zai hát tainnós de óile, morotfua hát tainnós de óile, añáttu solafira goríbolla kessú nái, añáre ekká sohojogita goró, meherbani goró, musaada goró, modot goró. En hoódde óile bonda, tore ze Allah taala 3.5 hát bodi diye, tui saile hamai gorí hái faitti, tui saile mozuri gorí hái faitti, tui de nizor hamai nizor rot hórsa no goró, nizor hamaire nizor rotore hórsa no gorí no hamos de tolla, tui nizor rotore hóros no goríyore, tui nizor rot iyanore ar ekzonor hañsé bikká goróiya banaiyos de tolla, tui bonda cirik guná gorí félaiyos, tui bonda Allar naformani gorí félaiyos. Etolla bonda, zara sob somoi magat tákibo, háte nizor hát diyore magat tákibo, añáttu iín nái, uín nái, añáre ekká beggúnor bebosta gorí do. En hoódde óile Allah bóle bonda ibare nacúkuri goróiya bonda ólor hátaror mazé nam leká dibo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgón, one zeéñtte cúkur guzar bonda boniba, tuáñgor maincóttu zendilla duiyán hát, duiyán théng, brain, akol beggúne dhoilla tuñí loi re, iba loi re. Iba zodi no magedde óile tuñí hon akkole magiba? Dilor mazé yián aní zodi one magonor hálot fallai de foredde óile, tóile Allah taala tuñí Allaye diyé de niyamotor cúkur guzar bonda buli hoi, Allaye yiánor usilai moutor ottór mazé Allaye tuáñre moutor hoctóttun asani formaibo, alhamdulillah. Hon ki diya? Ekkán ki ze? Moutor ottór mazé sakaratottún basibólla, hoctóttun basibólla ekkán amol ki ze? Hókkani ulamaye keram ókkolor rosí dóri tákon, hókkani alemore sámne diyóre zibon haçon. Dusra nombor ki ze? Dusra nombor ki ze? Cúkuriya adai goron Allah taalar. Allah taalar ki adai goron ze? Cúkuriya adai goron. Cúkuriya adai goille, eéñte to Allah Kuranot hoiyé de, "La in shakartum la azidannakum." Cúkuriya adai goille hámaha hámaha añí tuáñre barai diyum. "Wa la in kafartum inna azabi la shadid." Ar zodi kufuri goródde óile niyamot homai diyum de diyum, aró kothin azafor intezar gor, tore añí keéngori azab diyum de. Duniyait azab dibo, moronor fore azab cúru óibo, bonda ibálla zaiba, ziba niyamotor nacúkuri gore. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor ekkán amol, ze amollanor harone Allah pak Robbul Alamine manúic ibare moutor ottór mazé asani formaibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, Cék Sadi rahimahullahu taala alaihi forman, tar abbazanor fuare mosjidor mazé zeéñtte namaz foitto giyé, mosjidor mazé namaz fori deké de ki, nofol namaz foronor fore kissú manúic acefacóttun gúm zai táke. Foros nomazor fore Cék Sadi rahimahullahu taala alaihi nize yó nomaz foijjé, bafe yó nomaz foijjé. Bafe fute foros nomazor fore sunnot, wajibat, nofoliyat beggún foriyóre boiccé. Ar kissú manúice cúdumattro foros nomaz san foriyóre gúmot fori giyói. Boro boro mosóit zin asé morkozor mazé, manúic ól ek ekzon ek ek ebadot goríyore ze ziyántu fai yíantu gúmot foré náki noforé? Mere muhtaram dustó buzurgó, Cék Saadi rahimahullahu taala alaihi bafore formadde, "Ó abbajan, e manúic ínottú nofol nomaz fora noforé náki? One yó nofol nomaz foijjó, añí yó nofol nomaz foijjí. Ar manúic íne foros nomaz fori settá mari kene gúm zai táke?" Cék Saadi rahimahullahu taala alaihire abbajane formadde, "Ó Cék Saadi, ó Saadi, tui zodi endilla nohoiti buliya, ze manúic ín ka gúm zai táke en hoiyóre zodi tui zobanottún bair nogoitti, Allah pak Robbul Alamin tore motor ottór mazé Allaye sakaratottún hefazot formaito, alhamdulillah." Cék Saadi rahimahullahu taala alaihi sára duniyar musolman ókkolore formar, "Ó duniyar musolman ókkol, añár bafe tinnán nosihát goijjé, wosihát goijjé de, e tin nomboror yián óilde beci kimoti. Añí edde nizor zobanore samal nodidde óile, nizor zobanor hefazot nogoridde óile, aijja añí edde motor ottór mazé kothin óibo de óibo, moronor fore yó kiyamotor kothin hácoror moidanor mazé, fuar mazé tuáñre rosi diyóre, siyol diyóre bañdí rakíbo, nauzubillah. Zetukkún foijjonto ar uggwá báiyor misá hotá, giboti hotá, cekayoti hotá zobanottún bair gorá yián tuñí sabet gorí nofaró, arekzonor befare hotá hoiyó de yián zetukkún foijjonto kiyamotor moidanor mazé example dahái nofaró, dolil dahái nofaró, totukkún foijjonto sára duniyar manúic ólor samne tuáñre bañdí dibo, nauzubillah." Cék Saadi rahimahullahu taala alaihi formadde, "Abbajane kiyólla añáre en hoiyé, ó fut, tui zodi aijja zoban dara kissú nohoi boi tákiti, Allah taala ítara gúm zaiyóre ze suwab far, tore endilla suwabor malik banai do." Mere muhtaram dustó buzurgó, etekafot boijjé, mosjidor bútore nomaz foriba zodi oran lage de íba zodi gúm zai táke de óile, Allaye banda íbare gúm zai táke de yiánor bole ebadotor suwab leki dibo, alhamdulillah. Hadisor modde asé, ó fordanocin maa boinain ól, one zodi ecaror nomaz fori gúm giyó, abar fojoror nomaz zodi jomator sáñte foijjó de óile, mazkane zin guná óiye, Allaye somosto gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Allaye tuáñr gúm yiánore bole ebadot wala gúm banai dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Cék Saadi rahimahullahu taala alaihire bafe formadde, "Ó fut, tui zodi zobanottú yián nohó de óile, tor ebadot tor zagat táki do. Ar zobanottú yián hoónor harone manúic ól gúm zai táke de, inor ekkán gibot óiye né náki noó? Iín zodi gúmottú uçí fúne de óile, añára gúm zai táki de iín bafore kiyólla dahái de yián hoi, manúic iín mone mone dilor mazé dukk aníbo né náki noaníbo?" Ó duniyar manúic ól, gibot háre hoó zano né? Gibot háre hoó? Mal gibatu. Allar nobir hañsé fuas fusar goijjé, "Ya Rosulallah, gibot háre hoó?" Allar nobi formadde, "Zikruka akhaka indaka indal gaibi." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, gibot háre hoó de hoit faro né? One uggwá báiyor ekkán hotá íba goilleyó nogoilleyó, one íbar ainde íbar notákar halotor mazé zobanottún ar uggwá maincór muntú íbar hotá hoiyó, kintu ze hotágan íbar bútore tákok ba notákok, íba fúnedde óile dil mon hala goríbo, guccá aibó. E hotálla endilla honó maincé zodi en hotá hoi félaiye, ze hotágan zíbar hotá hoiye, íbar muntú zodi fúnedde óile, íba zodi fúnedde óile, íbar muntú zodi hoódde óile, íbar dilor mazé ferecani aibó. Endilla hotá honó maincé maiyafua morotfua zobanottún bair goijjé de óile, yiánore hoó de gibot. Íbar bútore tákedde óile gibot, notákedde óile tuhumot. Mere muhtaram dustó buzurgó, etolla zobanottú en hotá bair nogoijjó, ze hotágan gibot boni zagói, cekayot boni zagói, zoban dara endilla hotá honódin añí edde one zodi bair nogoridde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one 24 gónta bibi bacca fuzzí aindóre hoi de no né, tin rastar muattí aile hoi de no né, theng sossaraile hoddúr zai fore, gal sossaraile de óile sát doriya foijjonto far ói zai fore. Theng sossorai de óile manúic ólor hooror mazé fúth baze dúle zagói né náki no zagói? Theng sossorai zodi duk faiyé de óile dhaktoror hañsé zaiyóre sikissá goillé bála ór né náki no ór? Ar zodi gal sossorai de óile duniyar honó dhaktore bála goríbar suzuk no fa. Duniyar honó endilla injiniyar ókkolore zurai dibar takot no fa. E hotálla Allar nobi formadde, "من يضمن لي ما بين لحيته وما بين رجليه أضمن له الجنة." Ó fordanocin maa boináin, onor corom zagar zodi one hefazot gorí faron de óile, onor zobanore dui uñthor mazkane zoban ziyan asé yíanor hefazot gorí faron de óile, dui ranor mazkane corom zaga ziyan asé yíanor hefazot goron de óile, Allar nobi formadde, ó musolmanor maiyafua morotfua, honó sinta nai, ferecani nai, añí nobiye tore jonnotot zaibolla sufaricor zimma loilam, alhamdulillah. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, sakaratul mout, moribar somot ze kothin óibo de, kintu zodi basito mone hoó de óile, zobanor hefazot goriba, zobanor hefazotor harone Allaye onore moutor ottór maze kothinore dur gori diyóre asan formai dibo, alhamdulillah. Huzur, moutor ottór maze kothin óile ken de, kothin no óile ken de, endilla ekkán sual ait fare, ek awaze jawab. Moutor ottór maze zodi imandar manúic zodi asanor sáte mori faijje de óile, tóile tuñí leki rakiba, tuáñr maa moribar somot maze imandar maiyafua, nekkar maiyafua, moribar somot maze zodi cúndor cehera deha zar, moribar somot maze kualor maze gam deha zar, moribar somot maze zoban dara kolima jari deha zar, moribar somot maze ze anctowan foijjonto onorare alamot boyan gora giye, e alamotottú zodi honó ekkán alamot fa giye de óile, mone rakiba, manúic ibare sakaratul moutottún Allah hefazot goijje, yiántu óite loire manúic ibar jonnot cúru ói giye, alhamdulillah. Endilla sakaratul moutottú zodi añárattú zodi basibolla mone hoó de óile, e tinnán amol hámaha gora foribo. Allaye e tinnán amolor binimoy acá gora za Allar hañsé, Allaye moutor ottór musibotore Allah asan goribo, incaallah. Fariyum né de, incaallah? Mora foribo né de beggúnottún? No mori fariyum né de honikka? Feraunor moto manúic moijje náki no more de? Karun moijje náki no more? Saddad moijje náki no more? Ubaiya bin Khalaf moijje náki no more? Sordar ókkol, boro boro neta ókkol moijje náki no more? Beggún moijje de no de? No more honikka tái no fare. Aij foijjonto 200 bosór honó manúic boyos faide endilla manúic asé né de aijjó de? 200 bosór ze manúic ódde nai. Sorbocco 120 bosór, 30 bosór, endilla manúic kissú duniyar maze ehón tuaile fa za. Ek ek zagat 150 bosór faide endilla manúic ódde ehón aijjó ziyanta nai. Beggún ki zargói ze? Mara zargói. Allar nobi hoódde, "أعمار أمتي ما بين الستين والسبعين." Añár ummotor boyos óilde 60 edde 70 bosóror mazkane. Iyattú beci fadde manúic nai. Illa macállah dui ekzon zarar amol bála ba zarar Allah beci muhábbot goijje, zarar nek amolor dara Allattún tarare maf gori dito mone hoór, endilla mane kissú 100 far óiye, 110, 15, endilla illa soler. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, mora foredde óile, kemfor bútore moribo de óile, "ولو كنتم في بروج مشيدة", endilla ki hoó de, fattoror bútore moredde óile, fizarar bútore moribo de óile, asmanor uore táile moredde óile, asmanor nise táile moredde óile, meçir uore táile moredde óile, fanir bútore gór banaile moredde óile, kuthá diyóre batac no faban gori soledde eçe de moredde óile, tóile moutor toiyari, moribar somot ze kothin obosta óibo buli hoór, iínottú basibolla toiyari loile bála óibo náki no óibo ze? Ek nombor toiyari ki ze? Azira loidde. Ek nombor toiyari ki ze? Hókkani ulama ekram ókkolor saiyo, abar bondho ókkolor rosi dóriba saiyo. Hókkani ulama tuwai degi zaiyóre, hodún rosi dórir goi de, giya mus diyóre ki no óibo hodún inor, mus diyóre kurban no óibo hodún inor rosi dóriba saiyo abar. Ere hodún mus di kurban no óibo hodún hoiccá na onora. Saiyo rosi iba dórile hebe lenda mone ói zaibo goi, dóriyóre. Eilla hodún baire saiyo, hobor no faiba. Hoibo de tuáñra nomaz forór din kessú no ór en hoibo aiyóre. Ín nomaz ki añárar bafdada foijjé din hoó de bul ín no hoó de, uwá din bad do né, ekkán notun digital nomaz fora, añára hoiddé íba foró ya. Utir tutir ín tir rakat ín uwá honó kitab ín bad de belo. Ek rakat utir íba maro. Eilla uggwá fathi asé saiyo. Oli banaiba asé, ebbela gotti lenda bona gori felaibo dóri dóri. Amol beggún hosra zai felaibo beggún. Ebbe beggún borbad de felaibo amol. Hoibo de one nize nize, hoiban de one nize nize, en hoiba na. No kire asole inane sóhi, Kuranot asé, uwá hadisot asé, sóhi hadisot asé, inane sóhi amol bazi, etodin goijjí din, touba, touba, Toba, astagfirullah. One nize nize en hoi neeli aiban, zodi endilla maincóre zodi oli banai de óile dusto banai de. Etolla hókkani robbani alem, Fotiya Háthazari madrasar zedún boro boro alem ól, Arkanor zominor mazé Formuli Cáh huzuror madrasar mazé accíl, hé, Mejampur madrasar mazé accíl, Kuansibor madrasat accíl, endilla Kuñurhali madrasat accíl, endilla boro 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 Mondu Mon ikká dikká, Gorhali muhaddes sáb, Monnamar muhaddes sáb, boro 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 fir sáb ókkol boro boro Arkanor zominot accíl de, ín beggún hók. Beggún ki ze? Hók beggún. Hono manúic zodi ehón aiyóre zodi en hoó, Gorhali muhaddes sáb, Monnamar muhaddes sáb, ki hoó de omuk, boro boro fir sáb ókkol, Formuli Cáh huzur, ki hoó de Idris Cáh huzur rahmatullah alai, zedún boro boro buzurg ókkol, ín baade maincé añdá fir mainné de hoó de rasmi kessú no, en hoó de óile fehana, taza fehana goríle muk sá mari bedai gorí. Fehana nize gorí, nize fehana ehón kutái goríle muk sá mari, biyadob ókkolore. Éilla kessú manúic bairi ete lain gorí hoidde onorare. Ín ehón zaga zaga ói giyói. Ín de añí edde onor fuain kuro daga de be cúndor foriskar añára tinare lal tutukka fuain ebbere. Onna faiba. Ítarar beton ó beci. Ítarar sáñs ó beci. Urui beci abar. Sai onna fai endilla manúic imam sáb banai felaiba. Ebbe beggún sodor bodor gorí felaiba tari. Tela imam banaite, hótib banaite, abar sáb banaite, seking gorí banaiba. Añár fuare hono, añár bafdadaye gorí aiccé de amol iyanore firai di hono ar dhoilla cíkar nai. Decót táki de hókkani ulamaye keram ókkole cíkai de torika íba hono naddiya garai de felan ne. No edor no udor dormiyan me sodor bodor. No edor no udor dormiyan me sodor bodor. Hoibo de ki, etodin nuwai don usolli aile aile arba rakate salatul fajr nuwai. In cíkite cíkite o aijó sói gorí gorí no fari. Ye etodin bade hoódde bóle ar uggúa iba no óiyo, iba uggúa. Te iba cíkite cíkite zodi abar mot ai zagói, bad baki sói gán hoçé zaibo? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor amol ki ze, sóhi hókkani robbani alemore zimmadar banon. Ibar mate háte solon. Dui nombor ki ze? Cúkuriya goron, Allaye za diye tarore ki goron? Cúkuriya goron. Ar zonor mikká sók thani no son. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا. Lamba gótona asé, cómoi bari. Allar nobi bibi ainde Allar nobire hoódde, ar dinna oinno oinno maiyafuaindor solasol dekí Rosulore hoódde, beggúne ettefak gorí, "Ya Rosulallah, añárar ekká one uggúa fis dó diya, onor betonottú ba one zuraiyóre añára bibi aindólla hánar bebosta goró diya, húraki thiañ ekká barái do na añárare aga." Bibi aindór uggúa barái no dene, no dene. Kissú zamai óile tui tottú hóros birot no laibe na hoiyóre 600-500 thiañ hóros kinibólla no diya. Náki no do onora? Tái aile zulumi hasin no goijjó. One zendilla dami hoor findó laiggó, cúndor hoor findó laiggó, onor cóngi sofor maiyafua ziba, mare bad di, bafore bad di, gusthí thiyare, fit diyóre, tuáñlla buliyóre zibon haçaibólla aigiyói, ibare faça hoor findai, tuñí cúndor hoor findi, idor nomaz foitto zaiba saiyó. Allah kintu firai dibo idgah moidanottún. Etolla nize zeéngorí solor, nizor bibi aindóre endilla gorí solor nan córiyotor hók. Honó zamai zodi endilla nize ki hoóde tucúkot gúm za, nizor solasol cúndor, zamaire futka mariyó no sa, tulki mariyó no sa. Bole de zalem zamai, zalem. Kiyamotor maçor din Allah zalem ólor hátar tiya goraibo. Etolla ei ze Allar nobir bibi ainde oinno kiyór dhoóñr dhoóñr gór dekí, dhoóñr dhoóñr bilding dekí, solafira dekí, ítarattú uggúa cóuk foida ói giyói. Bole ze añára beggúne hoiyúm de ki, Allar nobi aile, nobi Muhammod, añárar ekká age dita diya, tuáñra ekká ki do, barái do. Ehón Allar nobi to ót faiye, kiyólla hoódde? Allah hoódde, "لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا." Hóbordar, ar ezzone ziín cúndor gorí solor ikká honódin sók no thaniba. Honódin sók no thaniba. Ar ezzone zeén gorí ziín onesthai, osthai, ín duniyattú fana ói zaiboi. Allaye tuáñralla eén niyamotor bebosta raikké ziín hái céc gorí no fariba, subhanallah. Ziín hái ki gorí no fariba? Céc gorí no fariba. Allar nobi bibi ain dhorai giyé. Muloto honó, ítarattú honó búl óiye de no. Iín Allaye political goríyore, tarare diyore, anewala ummotore talim dibolla hodún kahini zurai de Allah taala. Buijjó né ze? Nobi ólottu honó hotá husur asé de no. Nobi ólore maze maze, maze maze uggúa uggúa tokkor hábai hábai. Zemon Hozrote Adom alaihissalatu wassalamore gundum gula no háibolla mana goijjil, háiye. Fesab aigiyé, fehana aigiyé, Allah hoódde inor zaga to eçé no zomin, en hoiyóre hoçé niyalai diya. Ehón one en hoit fariba né honó? Adom alaihissalam beci dhoóñr guná gorí félaiyé en hoit fariba né honó? Onumoti nai, ejazot nai. Kiyá? Nobi ólore diyore Allaye honó honó cómoi endilla boro boro wakiya ókkol, gótona góthai, moksud óilde anewala ummotolla ekkán cíkkar, ekkán talimor bebosta goron. Etolla ítara inore añára búl no hoiyum, hosúr óiye no hoiyum. Iín hodún Allar plan, Allah ítarar maiddom diyóre anewala maiyafuain morotfuaindóre cíkka dibolla bebosta goijjé dé. Ebar Allar nobi zeéñtte hoóiye, beggín tórop háiye. Eçé ki ar beton barái tarái sabe zeddúr asé, eddúr loire bos goró, faille hín eddúr homai diba bolla. Etolla duniyabi honó jinícor mazé luf no goríba. Allaye za diye, ta diyóre zibon haçon. Allaye za diye, ta diyóre zibon haçaiba. Otirikto háiballa, háramir mazé no lamiba, háramir mazé, dúkar mazé no lamiba. Especial Allar nobir sunnot onuzai soliba. Allaye onore ziín diye, inore one niyamotor cúkuriya adai goijjón de onor usilai Allaye tuáñre duniyait faragot goríbo, ahérator mazé ofuronto niyamot dan goríbo, alhamdulillah. Ebong motorottor mazé Allaye asani goríbo tuáñre. Hoón ki ziya? 3 nombor ki de? Zobanor hefazot. Kiyór hefazot ze? Otoco só. Sadi sáb rahmatullahi alai, Cék Sadi, hottáranco hotá hoiye, aba, eçé añára beggín nomás fori, itará ke gúm zai dekí, hotá hoiye de dura. Otoco inore añára zodi thiañ diyóre zodi hoó, yián gibot óiye, yián hoilé gibot óiye hoiyum añára. Zodi thiañ di hoó, yiánore gibot no hoilé, thiañ maijjé man hoilé hoiyum honódin gibot óiye buli, yián, yiánore gibotor dhíka lager na añárattú na. Añárar yián, añárattú yiánore gibotor dhíka no lager. Bafe fute endilla hotá hoilé aró kúci óibo de. Ói fut, ín to ham endilla, eçé mosjidot kúa bát háite aiccé de, pennik háite aiccé de, gúm zar de, en no hoiyum añára hoilé. Kintu fute bafore, bafe futore ki hoiyé só? Ó fut, zobanore samal do. Tui zodi yián no hoita, tuiyo gúm zaile gúmor, tui ebadotor sóab faita, subhanallah. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, e tinnán amol goríyore Allah añáráre duniyaittún motorottor mazé asani óde e torika loiyore duniyaittú zai, ebong asani óde yián zehetu koboror azab maf goijjé de yiánor dolil buli hoór, ei hísabe Allah añáráre e sokol surot ibá loi duniyaittú zaibálla Allah beggúnore toufik nosib formok, amin. 11ta bazi giyói, naki nai ze? Iín e buzu masala ya. E buzu masala iín or mazé de añára hol hái zaigói. Bout nami dami manúic. Óddur dui rakat, sair rakat nomazor mazé dui rakat fai ar dui rakat no fai. Dui rakat no fai de kintu imam sábe ki fori félaiye? Kerat fori félaiye. Ehón añí uçí ki goijjum? Añí de subhana rabbiyal, ge subhanakallahumma bihamdika wa tabarakasmuka, sana hoó dibo no fori. Auzubillah, bismillah fori no fori. Ehón añí ki goijjum? Córiyotor masala, hoó de tuñí zehetu foila kerat ín ki gorí félaiyó, hárai félaiyó. Ehón cécor dui rakat ín ehón tuñí ehón cókticali ói zaiba de. Imam sábe zendilla kerat fora foitto imam tákile, yíayo tuáñttún imamoré zehetu hárai félaiyó, dui rakat ínor mazé tuáñttún kerat íba thani diya foribó. Ki diya foribó? Thani diya foribó. Tohón onor nomaz sóhi óibo. Onor zodi boi tákon, ete dummú dummú sóida di urut gorí neli giyón goi, tóile ar nomaz sán no óibo. Endilla ebadotor mazé beci beci masail elom ókkol añárattú dorkar asé. Iín no zani eddur boi táki de óile, waz iín 18 bosór fúnile hono hazar no óibo. Fazail elom boro na naki masail elom boro? Fazail elom, tinaro masail elom boro de tolla, masail elomor ulamaye keram ókkolottú zaiyóre doriyafto gorí, sofor gorí zai cíki aite óiye de. Ar fazail elom ziyót cíka za. Halkat boi cíka za, mojlisot boi cíka za, mocowarat boi cíka za. Ei hísabe masail elom dami de yíanolla añárattún dam diyóre cíkka gorón dorkar. Muhtaram dustó ahbab ól, murubbiyane keram ókkol bout masalar mazé endilla thothop háte táke. Tái ar ekkán duiyán masala fusár gorón. Onorattún ki hoó de amolor foti muhabbot asé né sai de. Uzdarattú to amol asé hísabe sual no aiyér. Añára zará awam sáti ókkol así, sadaron tobligor modde somoi dir, bohút somoi endilla, añárattún endilla masala be somoi táke. Honó maincóttu nomazor mazé longi kúai giyé. Nomazor mazé ki kúai giyé ze? Longi kúai giyé. Ehón auzubillah bismillah hoón sára duniyate mari longi findi félaiye. Duniyate mari ki félaiye? Nomaz keén óibo? Eçe ki añára beggín ki dhuwali bañdé né? Beggín hocco fuaindé na, sokto gorí gira mare né? Hodún eçe ki mane ki hoó de durma taratari nomaz foitte aigiyói. Buijjó olor mazé siban fori longi yián kúai giyói. Ite hoó de ei suzuk mazé musibot ói zaiboi. Thani diyóre cúndor gorí gira mari di félaiyé duniyate dóri. Nomaz óibo né? Córiyote hoó de nomaz báñgi giyói. Kiyá? Hoó de dui hát bebohar goijjé de tolla. Nomazor mazé hoó hát bebohar gorí no fare? Dui hát bebohar gorí no fare. Dui hát bebohar goillé mattó nomaz báñgi giyói. Otóba ar uggwá maincé nomaz forer, íte gaa utadde, enguri enguri utadde, fesara ho bosór óite uiththé hono hoidattú ín. Eçe aiyómmu ki hoó de, emai sáb temai sáb zuún asé ín ebbere semai banai félaiye áñçite áñçite. Toó ki no óiyo? Emai sáb temai sáb semai banai félaiye aite zaite. Toó fesara gom nor, íte nomazot marer de, kurut kurut marer. Ehón fisottú manúic uggwá deker de ki óiye, íte aijjó nomazor niyot no bañde niki? Ebbe dilor mazé fakka fakki ói giyé de, ítar, íte kiyór nai? Namaz ar nái. Córiyote hoódde uitar namaz ki giyé? Sóiya. Namazot tíaile tui tíaiye, ui dekkér ar bóli itar ki báñgi giyé de? Córiyotor mosala keén só. Kiyá? Hóde ite eén gorí utadde, ze utani dekíyore maincé buzít faredde ite kiyót noó. Endilla gorí zodi namazor bútore ham gorédde óile honikka iye, át intú golai der, intú golai der, intú golai der, intú golai der, zeilla namaz no foille maincé uta, e torikale utar. Tui uba dekí hoódde, "Babbare, ite to namazot noó." En hoiyóre de dilor mazé aní félai de óile, dilor mazé endilla agi yekini babe, bos namaz utari en báñgi. Tóile namazor mazé buzá zadde endilla gorí uta no zaibo. Buijjó né? Zeilla gorí utaile fisóttu uggwá maincé dekíte eilla mone no goré fán. Ite kiyór nái? Namazor nái. Endilla zehónot aiyé endilla gorí ki gorá no zaibo? Uta. Tin namazor mosala noó niki? Honódin noó niki onorattú? Ín fusár loibolla hoóidde eri. Macállah, macállah. Ji. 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 Alhamdulillah. Buijjó né ze onora? Namazor mazé Allahu Akbar hoiyóre uggwá ki hoó fore? Tokbir tahrima baade aró hodún tokbir hoó no fore? Ínoré tokbir entekaliya hoó, mani rukut zaibar cómot, rukut uçibar cómot, sóidat zaibar cómot, sóidat uçibar cómot uggwá ki hoó? Yá zor di ítara tuli don, yá óile tuli don. Ín lagibo mosala. Tóile namazor mazé tokbire tahrima óilde foroz. Tokbire tahrima ki ze? Foroz. Tokbire tahrima baade ar bad baki tokbir beggún sunnot. Hon, namazor mazé cúdu tokbire tahrima foroz, ar bad baki tokbir zun sami Allahu liman hamida, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ín beggún ki ze? Sunnot. Tóile namazor mazé foroz asé, wajib asé, sunnot asé, mustahab asé. Namazor mazé foroz ódde wajibator mazé osubida óile su sóida diya fore otóba namaz báñgi zagói. Hó, namazor mazé foroz ódde wajibat jinis ziyún asé, ínor mazé osubida óile hoito namaz báñgi zagói, hoito namaz mazé ki diya foribo? Tóile wajibat ódde foroz bad dile ar ki asé? Sunnot. Hon, ki asé? Sunnot mustahab asé. E sunnot mustahab zodi honikka zodi dhekka fataijja ói táke, ínolla su sóida nái, ínolla abar lukma nái. Hon, namazor mazé wajib edde foroz baade sunnot mustahabi zedún asé, ínor mazé zodi osubida ó, imam sáfe sami Allahu liman hamidar zagar mazé Allahu Akbar hoi félai. Íbar mazé ki diya no zaibo? Su sóida diya no zaibo, lukma diya no zaibo. Hon, su sóida diya no zaibo, lukma diye de óile íte honna no fore, no buzé. Imam bout manúic nái né, fisóttu tíya ere imam sábore hondin uggwá lukma dibo, ejjum uggwá fikirot no táke, hodún. Íte ebar kuaicca modin faiye, sami Allahu liman hamidar mazé imam sábe Allahu Akbar zeéñtte hoiye, íte hoódde, eto bosóror kuaicca failam, aziya mari dilam, Allahu Akbar. Ke? Aiyér. Dite suzuk faiye de ki diye? Lukma de félai. Kintu córiyote hoódde iyót ki nái? Lukma nái. Sunnotor mazé ki hoódde? Bec hom ódde ínolla lukma nái, ínolla su sóida yó nái. Yá yó namazor mazé hoódde di, ibá hoiyé de onuzai Allahu Akbar hoó forer. Allahu Akbar ibá hoibolla ibáttu ki nái? Kiyal nái, thar nái. Endilla óile ehón ibár namaz ibá fori dibolla uiththé de, eçe monot uiththé de, añí to Allahu Akbar uggwá no hoilam, keén óibo diya? En hoi mone mone tuáñttún Allahu Akbar ibá notun extra hoó foitto no, ebong ibálla su sóida diya foitto no, sunnot ziyán zeddurot giyói, iddur giyói, bul ói giyói, yián sóab homi zaiboi de, namaz ói zaiboi. Ji. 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 Yar baade asé, añí zehetu attahiyatur mazé boiccí, ashhadu an la ilaha illallah hoi baade, añí to aró di bare ki Ji, duiyan sual goijjé. Ekkán sual óilde, subhana rabbiyal azim. Dóron na subhana rabbiyal ala otóba rukur mazé subhana rabbiyal azim, sójidar mazé subhana rabbiyal ala. Ín hoibálla kiyán nái íbattún. Foroborti zaiyóre monot uiththé dóron. Ehón imam sábor fúañr hísabe hoi no farer, íbar namaz íba fori dibolla uiththé diya, ín monot uiththé. Ehón keén goríbo? Subhana rabbiyal ala, ek óite loiyóre tinbar hoón, ín óilde sunnotor bútore. Kiyór bútore ze? Sunnot. Subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal azim, ín ki ze? Zikir, ín óilde sunnot. Zikir ín ki ze? Sunnot. Tóile íbar mazé zodi Osubida óiye de óile, dhaikka fataijja óiye de óile, foroborti zaiyóre yián loi fikir goron nan ki nai, dorkar nai. Ziyán giyói yián giyói, namazor mazé ruku obostár mazé ruku foroz, sójida obostár mazé sójida foroz. Kintu tosbí foroz noó. Tosbí óile sunnot, tosbí ki de? Sunnot. Kintu e tosbír andaze foijjonto rukut tákon, sójidat tákon, yián ekkán dusra ebadot. Tosbí foron yián ekkán arekkán ebadot. Te tosbí zodi no foro de óile, tosbír andaze cómoi diyé de óile, sójida ói zaiboi, ruku ói zaiboi, ek tosbír andaze diyé de óileyo, ek tosbír andaze rukut táikke, ek tosbír andaze sójidat táikke, sójida ói zaiboi, ruku ki ói zaiboi? Sóhi ói zaiboi. Kintu tosbí no fore de, yián zodi foroborti monot uçíle, yiánor ki diya no zaibo? Kaza don nan dorkar nai, yiánor kaza nai, yián ekkán ki amol de tolla de? Sunnoti amol de tolla. Ek. Dui nombor, ze attahiyatur mazé أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ei duggun ibáre hoó de tashahhud. Ibáre ki hoó? Añárar bailla hotár mazé adá attahiyat hoó ibáre. Ki hoó? Ibá sair rakát nomazor mazé, dui rakátor mazé أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله iddur hoi, erfor añára ki zaigói? Uçí zaigói. Yáttu baráiyore zodi honikka fori, zodi iddur zodi fori félai de óile, اللهم صل على سيدنا محمد, iddur zodi honikka zodi fori félai de óile, tóile ibáttun sus óide lazem óibo. Ki lazem óibo? Sus óide lazem óibo. Kiyá? Tin rakát nomazot de óile dui rakátot boá forer. Sair rakát nomazot óileyo dui rakátot boá forer. Ar dui rakátor mazé de cécor ibá forozi. Ehón dui rakát zibá boá forer, ibár mazé hoddúr foijjonto boibar címa, hoddúr foijjonto wajib. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, iddur foijjonto wajib. Erfore ibáttu foroz olla tíya zagói foribo. Tíya zon nan ki? Foroz. Ehón wajib yián baade one nofoli hodún foitto zaito laiggón, ze nofolilla buli onottún forozor mazé ki óiye? Takhir. Foroz mani uçí zon goi yián ki? Foroz. E foroz yiánor mazé zodi takhir ódde óile, deri ódde óile, yiánor zorimana ki diya fore? Sus ói diya fore. Etolla hoó de أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, adá attahiyator mazé iddur hoiyóre uçí zon nan, ibár ore foroz. E foroz adai no gorí abar nofolore ekka attáinne de deri goijjé de tolla, ibáttu ki diya foribo? Zorimana diya foribo, sus ói diyore namaz kayem gora foribo. Zodi huzur, añí zodi hé halotor mazé, jamator halotor mazé así, añí zodi huzure salam ferot dite gile añáttu sus ói dalla somot no táke. Ehón hotá edde, namaz uggwá óile eka foron, ar uggwá óile kiyór sáte foron? Jamator sáte foron. Eka forodde óile tohón somosya na. Ar jamator sáte forodde óile át koni maf. Ki maf? Át koni maf. Tobe zani funi no goriban. Jamator sáte forodde óile attahiyature tuñí arekka lamba gori foillé ki nai? Adá attahiyat ibá, tuñí imam sáfor no uçé diri aizo, tuñí forat táki be céc gori félaiyo, tao guná nai. Tao ki nai? Guná nai. Ere sus ói zai nai abar. Imam sáfor fuare, tuáñttu ekkán wajibor mazé takhir óiye. Wajib mani adá attahiyat fori mottor imam sáfe tíyaile tuáñttún ki zagói foitto? Ehón tuñí keén goijjó, onno fai rastat ki táikko? Essát boi táikko, bazaror mazé alu gula besór óre mone mone. Mone mone no bese, bera no bese, tiañ faddin no kúze. Endilla héyalot táki goi, imam sábe uçí hodún tíya deikké, mare ki manúic ke tíya giyé, essát badi tíya tíya. Tóile ebar foroz olla de imam sáb tará uçí giyói, ite de no uçé, essát deri óiye náki no? Córiyotor mosala onuzai itattú ki diya foitto? Sus ói diya foribo. Hoó de ítalla maf kiyólla, fuare ki asé de ítalla? Imam asé de ítalla, al imamu zamin. Imam hoó de íba zamin, ére bútore osubida óile beggín hañdor uore uçí zaiboi. Imam sábor uore hañdor uore uçí zaiboi. Te imam sábor hañdor uore beggín tuli dibálla razi así. 5000 tiañttu 15,000 tiañ ki beton dibálla razi nai? Ji. Asé, añí dui rakát lok faiyí, huzur taraftu búl onor duara ek rakát beci ói giyé. Ji. Ek rakát zehetu huzur taraftu beci ói giyé, añáttu borabor tin rakát ói giyé. Huzur taraftu sair rakát óiye, añáttu tin rakát óiye. Te añáttu abar huzur taraftu nomaz abar duara fora foribo. Añáttu abar duara fora foribo. Oboicco, one zehetu imam sáfor odine asón, imam sáfor matahate asón, iyanor mazé duiyan surot lekké muftiyane keram ókkole. Imam sáfe attahiyatu céc goríyore salam firai félai, neeli zonna óile namazor wajibat ókkolor bútore. Ehón imam sáfe salam no fira, otóba imam sáfe búle ho rakát ói giyé? Sair rakát, tin rakát ma ho rakát ói giyé? Sair rakát. One kintu ót faire onor gó one ki giyón goi? Tíya giyón goi. Córiyote hoódde onor tíya sóhi óiye, Onor gán one ki gorí félai faribán? Ó zeddúror mazé imam sábottún salam firai féla foittó, imam sábe salam no firai tíya giyé de yían tóite loiyóre, one imam sábottú alada ói giyón goi, onor nomás one ar rakat uçíyore fori félai faribán, ek. Dui nombor, imam sáfor fúañre fúañre zodi one ekteda gorí félaiyón dóile, imam sáfor fúañre ekteda goijjón, imam sábe zeén gorér eén goijjón, tóile imam sáfor nomás báñger dóile onor nomás ó báñgi zaibo. Imam sáfor nomás ódde óile onor nomás óibo. Ar onore hoiyí de yián óilde surot ar dóilla. Íba óilde zemon imam sáf ólottún nomás fora foredde sair rakat, ítara fañs rakat fori félar. Ehón aññí añáttu fora foredde ek rakat, ek rakat uggúa táki añáttu. Ehón imam sábe ze fañs rakator niyot baindé, fañs rakator niyot baindé de íba zodi fañs rakator sójida foijjonto ki gorí félai de óile, cámil gorí félai de óile, éttar mazé nomás batel ói zaibo. Nomás ki ói zaibo? Batel ói zaibo. Ehón one ítarar nomás batel ói zargói de yián one to mosala zanon hísabe buzíyore, one ítarar fore ar ki no gorón, sójida tójida no don, onorún one ekela bafe alada ói nomás fori félaiyón. Niyottán firai félai fori félon de óile onor nomás óibo. Kintu bad baki one ze tin rakáitta nomásor mazé ítarar fúañre ítara zeén sair rakat furai diyé, onottún ek rakat baki asé, tóile mili mili ói giyé, onottún sair rakat ói giyé, ítarar nomás zeén dila no, onor nomás no óibo. Kiyá one ítarar etteba goijjón de étolla. Imam sáfor ektedat zehétu así, tóile imam sáfor nomás batel óile beggúnor nomás batel. Imam sáfottún fadani ai giyé, nomás báñgi giyé, musolliyanor beggúnor nomás báñgi giyé. Imam sáfor nomás hono harone thík ói giyé, musolliyan ekeram ókkolottu dháikka fataijje, osubida osubida óileyo, íno ki ói giyé? Bála ói, thík ói giyé. Tóile imam sáfor fúañre nomás ar eka nomás bec hom asé, sus ói de íba. Imam sáfor baire, imam sáfor baire nomás foridde inor mazé otóba aññí eka foridde eçe óile sus ói de asé. Ar imam sáfor fúañre nomás foridde eçe zodi osubida ódde óile Allah maf goríbo, íbar mazé sus ói de ki no óibo, lazem no óibo. Cúdu hoccá gín fusár goríbo né? Ji. Ji. Yar baade, foila cúrur mazé sair rakator mazé añí foijjí Kul Huwallah. Kul Huwallah zehétu foijjí, añí to siriyal di fori za foribó, kintu añí ek rakat olla no kular. Ji. Ek rakat zehétu no kular, añí to wafes za fori za foribó. Uldha gore. Uldha gore. Kiyór nomás foron don? Foros nomás. Ze hono nomás, mosala mone raikké, yián beci zoruri. Marar mazé foila sátor mazé uçíyore Kul auzu birabbin nas dóri félai. Ehón ikká aine fare, ikká aine fare. Zar mazé allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas, ekbare manúic insan beggín fori félai. Eén céc goronor fore abar uçí dekér de ki eçe forar ki nái? Suran zaiban hoçé. Óde, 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 íba forit faribá, yar uldhá forit faribá. Ejazot asé kiyá? Uggúa óilde nomazor foros ar uggúa óilde kerator foros, mone rakíba. Uggúa nomazor foros zun asé, ín tortibor sáte gora fore. Rukur fore ki? Sójida. Rukur fore ki ze? Sójida. Íba óilde nomazor forozor tortib. Ar uggúa asé de kerator tortib. Kerator tortib óilde Kul auzu birabbil falak age, Kul auzu birabbin nas fore. To nomazor mazé foila rakator mazé Kul auzu birabbil falak foribó, dusra rakator mazé Kul auzu birabbin nas foribó. Yián óilde kerator foros, kiyór foros noó? Nomazor foros noó, buzí hoiyón. Íba óilde kerator foros, kiyór foros noó? Te nomazor mazé zodi, nomazor forozor mazé osubida ódde óile sus ói dar ikká zade. Ar kerator forozor mazé osubida ódde óile sus ói dar hono zorurot nái. Hono kiyólla foros nomazot foijjé de óile, witiror nomazor mazé uldha foijjé de óile mokruh óibo, nomaz sóhi ói zaibo. Keén hoiyé de? Foros nomaz otóba witir nomaz, abar hon, foros nomaz, witir nomaz, foros nomaz, witir nomaz. Ín nomaz zodi kerator uldha foijjé de óile beholot fori nomaz ói zaibo mokruhor sáte. Kiyór sáte? Mokruhor sáte nomaz óibo. Kintu nofol nomazor mazé átkoni maf, hokoni maf. Ebbe madatte madatte forit faribá. Kerat intu uggúa fori, intu uggúa fori abar ikká. Hono dóronor mokruh nái, ki nomazor mazé? Nofol nomazor mazé, sunnot nomazor mazé. Cúdu mokruh ódde ki ódde? Foros ódde wajibator mazé. Mokruh óile ki ói zaibo? Nomaz ói zaibo. Ki diya no foribo? Monot táibo né? Ji. Huzur, ekkán giya de, añáttu, añí single fori de, añí nizor foijjé nomaz fori no. Ettu tuáñr mazé añáttu sóida mazé sóida duwa dilam naki duwa dilam? Ji, ji. Ji. Ó, ar uggwá dile tinno sóida. Ji. Ar no dile uggwá, ya hoitte uggwá añí ar no. Ettu mazé onottún onor zehénor fotowa. Onor zehénor mazé ki mail or? Onor zehénor mazé ki sójida beci diye fán lage naki hom diye fán lage? Sojida bicí diye fán lagile tóile ar kessú goríbar nái, cóbir durot tákiba. Hom diye fán lagile ki diban? Fúrai diban, cécottu ki diban? Su sojida diban. Cécottu ki diban? Su sojida. Tóile dilot waswasa ziyán asé, yíanor mazé bec hom óiye dé óile Allaye maf goríbo su sojidar usilai. Ar bec diye fán lage dé óile ar kessú no goríban, cúpcáp tákiban. Haron nomazor mazé sojida barái dile osubida asé. Yíanolla dhorai dhorai honó bútore ki céc goríban? Nomaz céc goríban. Ó hom diye fán lage dé óile tohón ki asé? Sojida íba fura gorí donor onumoti asé, tao abar su sojida céce lazim óibo. Ji. Ji, macállah. Ircá hosai aste aste. Ji. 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 Yían kúb cúndor mosala. Yar age añára prai boyanor mazé, mahfilor mazé añára mosala iín onorare zanai di. Kettú zana táke, kettú zana no táke, endilla. Nomaz zara ek rakát lon no fa, dui rakát lon no fa, tin rakát lon no fa, tóile imam sábe salam firaile íbattún nomaz iín adai goríbolla uçá no fore? Keén hoó ze uçá no fore ze? Hoñttu uçíba? Córiyotor mosala imam sábe salam dunúa firai baade uçíba. Yían añára assalamu alaikum hoi imam sábe sin bair goille ói zagói. Allar Rosulot eçe honikka tuli don zara dhap gorí uçí zagói. Muloto sóhi niyom óile salam dunúa firai baade uçíbo. Salam dunúa firai baade uçé dé óile tohón íbar uçá sóhi óiye. Ar salam dunúa firaibar age uiththé dé óile tohón honó honó cómoi beén musibotor sommukín óibo. Imam sábe dehá de ki salam dunúa firai baade otóba duggúa firai baade imam sábottu monot uiththé de ki su sojida táigiyé, ki táigiyé? Tóile imam sáb tará zodi su sojida za, ite dháikka fade ze saidattún abar ana fore. Tóile itar nomaz olla osubida no naki no? E osubida inor no fore fán. Salam dunúa firai baade ki goríba? Uçíba. Niyom. Uçí giyé tóile honó su sojida nái, kintu niyomor hélaf óiye de. Buijjó né de, eçe somosya ódde uáno. Eçe bútore ekkán somosya ziyán age za, beggúnottú lage. Imam sábe salam firai biccár mazé nomaz no foijjá no dua, hor rakát táigiyé de, íba yó itarar fore fore ki firai fela? No, endilla dada, beci óiye de asé. Ebbar no, bohubar óiye de asé. Honikka inottú baiccé de nái. Bule, uggúa firai fele otóba dunúa firai fele, tohón sinta gorer de ki, añáttu to nomaz táigiyé, ki goillám? Tóile mone mone sinta gorí abar ki giyé? Thiyai giyé. Thiyai giyé nomaz hín adai gorí der. Niyom óilde íbar nomaz honó báñgi no zagói. Bule itarar fore salam firai félai diri. Kintu íbattú ki táigiyé? Nomaz táigiyé de, forottú monot uiththé. Tóile kikká maincór loi hotá no hoi, suza uçí nomaz hín adai gorí diba lage. Adai gorí dile cécottu tuáñttú ki diya foribó? Kiyá? Ó imam sábor fore salam no firaibolla mana goijjíl, tuñí firaiyó de, no zani firaiyó de, uggúa firaile firo, duwá firaile firo, cécottu ki diya foribó? Su sojida diya foribó. Buzá aiccé né ze? Hé, ó hoiddé, uggúa firaile firo, duwá firaile firo. Dunú halotor mazé su sojida hámaha diya foribó. Ín añára no diyóre, dari fagi zargói de, sul fagi zargói de, su sojida no diyóre fori aiccí de nomaz. One naki no? Ettolla masala ín maze maze waiz ól aile ítara somoi dile, somoi dile bála hotá. Namaz íba óite imam sábor fisé ibtida namaz de. Honnúa de? Ziba su goribo, ek rakát táki óite aiyó. Ji. Salam fira felaiyó, dandakka fira imam sáb aiyó, tomra fira aiyó, bandakka fira óite maze, añáttu namaz táki. Ín ola tiya jaga óite obostár maze añí iba salam fira felai duni mitta. Tóile salam firaile to añí imam sábor fore fira iyan hon diri. Hé, tóile añí iba tumi amar fisé ibtida goijjé na. Hé. Imamor fisóne mosbuk zibá nomás hor rakát lon no fa, íbar ektada otukkún foijjonto ziyata tákibo, zetukkún foijjonto "Fagfir li magfiratan min indika warhamni innaka antal gafurur rahim". Eddúr foijjonto ektada tákibo de. Yar fore ar ki nái? Ektada nái. Yar fore óile íba eka óigiyoi. Ki óigiyoi? Eka óigiyoi. Tóile íbattún entezar gorá foredde yián hono imam sáfor ebadot aijjó no fura de yián óile entezar gorá foredde. Imam sáfottú salam fira ebadot hono sóu soida tóu soida asé né? Ín mazé ki gorá foredde? Ín olla buli entezar gorá foredde. Ar noóile íba zodi yá ittiya deki faitto. Entezar goredde imam sáfottú hono hótornak tótornak óiye, hono sóu soida diya foredde né, yián saibólla entezar gorá foredde. Te ere salam fira foredde ekkán ebadot asé, salam firedde yián íbar nomás hótom óigiyoi buli mone goredde no niya. Íbar nomás to aijjó ki no óiyo? Hótom no óiyo. Te íbar nomás hótom óigiyoi buli mone goríyore imam sáf tarár fore ektada goijjé de yián ekkán íbar foroziyotottún tahír óigiyoi. Etolla buli íbattú ki diya foribo? Sóu soida diya foribo. Ji. Ji. Te ek rakát lot óiye de íbar mazé manúic íba, imame salam firanor baade manúic uggwá uçí giyói. Te baki tin rakát foribálla. Ji. Te tin rakát foribálla uçí giyói de, íba ek rakát foijjé. Te kessú maincé gorédde, óde óde ek rakát fori baade adá tuti fore de, acá gonda ile tuti fori baade abar mujizar gori de, duita tinta gori fora lage. Te baade maincé gorédde, abe lagatar dui rakát fori ar de abar ki gore de? Ehón dile gore. Masala abar hon zane? Na, osubida nai, hon, abar hon. Osubida nai, e nai, añí kéyal no gorí de tolla. Añí ar kéyal asé. Masala, hotá hoito zade. Ji. Añí nomazor niyot bañdí de sair rakát. Ji. Sair rakátor mazé lot fai de ek rakát imamor fisé. Ji. Ziba adot tui abar abar, adot tui abar diba dui rakát baade barabar de. Ji. Te iya ek rakát foriyóre adot tui mazé bohi giyói. Adot tui mazé imam furat tui bujje, añí to adot tui boha bujje. Tóile híba buzé de añí de adot tui dui rakát fori barabar de fori félai. Te añí to ar adot tui fora no fore, hé, yar híba lattar mazé tin rakát fori félai. Dui rakát, dui rakát fori félai, dui rakát fori. Dui rakát fori félai. Dui rakát fori félai. Dui rakát fori félai, nomaz fore fore de hílla fori, dehá de, ode moloi fore de hílla fori de. Na, na, thík asé, ói, dekí de ódin. Ói, ói, tare. Ji, hon ebar. Óile ek rakát lot, tin rakát lot no fa, ek rakát lot de imam uçíse. Ji. Imam uçíse, ek rakát lot de, ere bútore manúic íba uçí giyói. Salam, imam salam firai baade manúic íba uçí giyói. Uçí giyói. Baki tin rakát foribálla. Ji. Ek rakát lot de hísabe. Ji. Imam uçíse, ek rakát lot de, tin rakát foribálla uçí giyói. Uçí giyói. Uçí baade manúic íba, óde óde, mane sura fori baade, kerat fori baade, ruku sujida gorí, adá tuti boiccé de. E dui rakát sura. Te híba baade, yá baade, assalam, la ilaha illallah baade uçí. Uçí giyói. Uçí zai giyói baade, óde óde baki dui rakát fori giyói de. Ji. Íba sura kerat hondilla gorí foribo? Ji. Yá ekkán de. Ar ekkán óilde, bad ar hudún goré de mane, ek rakát lot faiye, ek rakát lot faiye, tin rakát lot no fa, óde óde, íba mane. Lagatar dui rakát fori de aró abar adá tuti fori de. Mane ze ói foila cúrur mazé uggwá furussá lon no fade tolla. Ruku uggwá, ruku uggwá furussá lon no fade tolla. Dui rakát bade attahiyat ói zaibo.